Le vawizan hun chen Pathien lunginsietna leia hun ṭha ei la hmu hi lawm um bek bek a. Khawvel ram bung hran hrana harsatna chi dang dang tlung sien la khawm, le ei ram ngeia khawm vawizan hun hai chena ni dang le hun danga Pathienni zan kohranhai inhawi taka inkhawm zan ni sien la khawm, ei tulai khawvel tuok mek leia inkhawm thei lovin ni sien la khawm, vawizan hun chena Pathien lunginsietna zar zoa a chanchin ṭha hrila ngaithlak thei dinga Pathien ṭhuoina ei dawng leiin ei lawm tak zet a nih. Le Pathien thu tiemin lo ngaithla nghal ei tih. Chronicles pahnina bung 7-na chang 14-na. Chronicles pahnina bung 7 chang 14-na thu chau tiemin lo ngaithla ei tih. Ka mihai, ka hming chawia kohai chu an insukhnuoi a, an ṭawngṭai a, an lampui rilohai chu nghatsana ka hmel an hung zawng chun, vana inthokin lo hrieng ka ta, an suol chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih. Pathienin a thu thienghlim tak ei tiem le ei hang ngaithlak chu ei renga ta dinga thar takin mal mi sawm pek raw se. Amen. Vawizana hi thu fe thlenga Pathien thu hei tarlang inla, Pathien thu hei ngaituo tlang inla ti ka beisei le ka nuom chu hmangaina danglam lo ti hi a nih. Hmangaina danglam lo ti hi a nih. Lekhabu pakhat ka tiemna chun George Matheson chanchin ka tiem a. Ama hi March ni 27, 1842-in Glasgow khawpuia a pieng a. Lekha thiem thei tak el le var le fel em em el a ni leiin kum 19 mi a niin a graduate a nih. Chuonga an chukna hmuna chun nunghak hmel ṭha tak el le an intawng fuk hlau el a. Inhmangai em emin, inngaizawngin hun hmangin hma tieng panga innei dingin rem an ruot ta a. An sunghai ve ve rawnin inneina ding iengkim ruohman le remtinain a ni le hun lo nghak chau chu ni tain, chuongchun innei dingin iengkim an buotsai zo vawng ta a. Nisienlakhawm chuonga ni tawite hnunga innei el dinga rem an ruot lai chun vangduoithlak takin a tlangval George Matheson chu a mit a hung indel hlau el ta a. Chu phing chun a ngaizawng nu a dit em em le innei dinga dam sunga hmun khata cheng dinga thu lo tiemhai chun, mitdel nuhmei chu ka nuom naw nih tiin an ṭhepui el ta a. Hi thu ka tiem a inthokin mihriem hmangaina tak tak hin chu umzie lo va nei naw de tia min ngaituo tir a. Chuleiin chun mihriem hmangaina chu tlangpuiin ei ṭhat sung chauha inhmangaina, ei nei sung chauha inhmangaina, sawr thei ei ni sung chauha inhmangaina, hmangai dinga ei um sung chauha inhmangaina, lawm ei hlaw sung chauha inhmangaina a lo ni ti hi ka ngaituo pha ta a nih. Mania beisei ding a um ta naw pha pha chu hmangaitu ding tak tak ei nei ta ngai naw a. Mani tieng panga mihaiin an hlawkna ding dam, annawleh mihai ta dinga ṭangkaina ei nei ta naw pha pha chu mihriem hmangaitu tak tak chu ei nei ngai naw, ei tlasam ta hlak a nih. A le vawizana ei thupui hmangaina danglam lo ei ti tak hi ieng ang am ni tang a ta? Hi taka hmangaina danglam lo ei ti tak hi Pathien hmangaina chu a nih. Chuleiin chun hmangaina danglam lo chu Pathien hmangaina hi a ni a. An le hmangaina danglam lo tak, Pathien hmangaina danglam lo chu ieng angin am a hung inlang a ti hi vawizana ei hril nuom chu a nih. Le pakhatna ding chun mani ditthlangna ngeia suola insiemhai chunga Pathien hmangaina danglam lo hung inlang dan chu ieng am ni tang a ta? Genesis bung 1-na chang 27-na. Chuongchun Pathienin ama angpuiin mihriem a siem a, ama angpui ngeiin mihriem a siem a, Pathien angpui ngeiin a ni a siem chu, pasal le nuhmeia a siem a nih. Pathienin ama angpuia siem le dit le hmangai em emhai kuoma thupek poimaw tak el chu, i fak chun i fak ni ngeiin i thi ding a nih ti chu Pathien thupek poimaw tak chu a nih ti hi. Pathien thupek poimaw tak el, a hmangai le ama angpuia a siemhai kuoma thupek poimaw tak el chu Edena ei thlatuhaiin bawsietna lo um ta, chu phing chun hla siemtu a khek suok ta. Edena lungril hre zing la, ka Pathien ang na an hmang ta, tiin hla siemtu a khek suok ta a nih. Hi taka inthokin mi tin chu suol leia Pathien a inthoka ṭhe thlakhai, suol leia Pathien lunginsenna kut tuor dinghai, suol leia chatuona thi dinghai chu ei lo ni ta a nih. Rom bung 5-na chang 14-na. Adam bawsietna anga bawsie nawtuhai chunga khawm thina chun ro a rel hlak a nih. Pathien thupek bawsia, mani ditthlangna ngeia suola insiemhai, suol leia chatuona thi dinghai chu ei lo ni ta ti hi Pathien thuin a mi hril pek a nih. Pathien thu bawsie le Pathien thu awi lohai chun, Pathienin rala inthoka mi en an chang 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 hai sien la tia mi ensan le mi tosan el chu a tum chuong der naw chu a nih. Rom bung 3-na chang 12-na chun, ienga khawm hmang tlak loin an lo um vawng ta a, Pathien ama angpuia a siemhai, a dit le hmangai em emhai chu suol leia ienga khawm hmang tlak ta lohai chu ei lo ni ta ti hi Pathien thuin a mi hril chu a nih. Suol leia tosan tlak chauhai, suol leia ral thlir tlak chauhai, suol leia ensan tlak chauhai chu ei lo ni ta. Genesis bung 3 chang 21-na chun Lalpa Pathien chun Adam ta ding le nuhmei ta dingin zakfun sakawfuol a siem pek a, an hak tir a. Pathien hmangaina danglam lo, Pathien hmangaina mak em em chu mani ditthlangna ngeia suola insiemhai, mani ditthlangna ngeia fel nawa insiemhai, mani ditthlangna ngeia saruoka insiemhai, a naupa Isu Krista fe thlenga, fela mi siem a, tlina mi siem a, ei mawi nawna tak le ei saruokna tak chu a naupa fe thlenga min khum mawi chu a tum tlat a nih. Lalpa chu inpakin um raw seh. Unau dittak elhai, chu chu a ni poimaw em em el chu, Pathien hmangaina mak danglam ngai lo, Pathien hmangaina mak em em chu suol leia ei saruokna tak chu a naupa fe thlenga min khum mawi chu a tum tlat a nih. Chanchin Ṭha Johan bung 3-na chang 16-na ei tiem chun, Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lemna dingin. Chuongchun suol leia chatuona thi dinghai ta ding ngei chun Pathien a naupa Isu Krista chu a hung tir ta a. Rom bung 5-na chang 6-na a lo ziek a nih. Ei la hrat naw lai khan a hun taka chun Krista chu mi suolhai ai chun a lo thi ta si a. Suol leia chatuona thi dinghai ta ding ngei le, suol leia chatuona thi dinghaiin hringna an nei theina ding chun a naupa Isu Krista chu suol leia chatuona thi dinghai ta dinga hringna an hmu theina dingin Pathien a nau chu a hung tir ta a nih. Chuleiin chun Pathien hmangaina danglam ngai lo, Pathien hmangaina mak em em chu Isu Krista fe thlenga ei suolhai ngaidam chu a tum tlat a nih. Hi hi Pathien hmangaina a mak em em chu a nih. Isai bung 43 chang 25-na, in bawsietnahai thaihmang hlaktu chu ka nih, in suolnahai khawm hre zing ta naw ning a. Unau dittak elhai, suol leia chatuona thi dinghai, mani ngei suola insiemhai, suol leia Pathien lunginsenna kut tuor dinghai ngei chu a naupa Isu Krista fe thlengin suol ngaidam pek le suol thaihmang pekin ei um ta a nih. Ngaituo, hmangaina inthuk de, Pathien hmangaina chu. Mi suol tlan hmangin vainung kha Pathien nauhai a mi inbuk ta a nih. Suol leia Pathien a inthoka ṭhe thlakhai, suol leia chatuona thi dinghai, suol leia invaihai ngei chu a naupa fe thlenga nau nina chang thei dingin Pathienin rem a hung ruot ta a. Johan thawn khatna bung 3 chang 1-na, ngaituo, Pain a mi hmangaina chu va nasa de, Pathien nauhai a mi inbuk ta chu Lalpa chu inpakin um raw seh. Unau dittak elhai, suol leia chatuona thi dinghai, suol leia Pathien a inthoka ṭhe thlakhai, suol leia Pathien lunginsenna kut tuor dinghai ngei chu a naupa fe thlengin nau nina a mi pek ta a nih. Chu chu a nih Pathien hmangaina danglam der lo ka hril nuom tak el chu. Chu chu a nih Pathien hmangaina a mak em em el chu. Suol leia i nina popo Lalpan a naupa fe thlenga ngaidam dingin a chatuon remruotna chun a naupa hung tirin suol leia chatuona thi dinghai an suolna tak ngaidam le thaibo chu Pathien thiltum ropui tak chu a nih. Chu chu Pathien hmangaina danglam ngai der lo chu a nih. Le pahnina ding chun, Ama hnawla inphattuhai chunga Pathien hmangaina danglam ngai nawh. Chanchin Ṭha Mathai bung 26-na chang 33. Peter, nang rengin i chunga lungnilon um hai sien la khawm, kei ruok chu lungnilon um naw tawp ka tih. I thina thi ding khawm ni lang inphat naw tawp ka ti che. Isu inmantira um ding zan chun Isu Krista hmabula Peter-in hi thu hi an zawt a nih. Ka ngaituo a, mihriem thil tak le mihriem lungril ka ngaituo chun thlamuong thlak awm de aw, ei hnungzuihai, ei ruol ṭhahaiin, ei thina ding hmuna khawm ei aia thi ngam, min phat lo ding, harsat ei tuok lai khawma min thla der lo ding a hang nei chu mihriem thil taka chu thlamuong um thlak tak chu a ni ding a nih. Chuongchun Isu Krista chu inmantirna um ta a, thiempu lal ta Kaiapha ina chun sukbohmang dan ding le sukhlum dan ding an ngaituo mek a nih. Chuong zing lai chun Peter chu in inhungna sung tuol lai chun a hung lut ve a. Chanchin Ṭha Mathai bung 26, chang 69-na. Nunghak pakhatin a kuoma hung a, nang khawm Isu Galili mi kuoma um kha i ni hi, a ta. Peter ruok chun, i thuhril chu umzie ka hriet der nawh, a ti ṭan ta a. Darkar tlawmtea Isu Krista inmantira um ding zana Lalpa Isu Krista kuoma, mi po po, mi dang po po an rengin lungnilon um hai sien la khawm, kei chu um nawng ka ta. I thina thi ve ding khawm ni lang, kei khawm ka thi ve ding a nih, tia huoisen taka an tiemna chu umzie a nei ta naw nghal a nih. Chang 71-na ei tiem chun nunghak dangin, Isu Nazareth mi kuoma um kha i ni hi, a ti a. Peter chun chu mipa chu ka hriet der nawh tiin inkhamin an phat nawk ti ei hmu a nih. Chang 73-na ei tiem chun a kawla ngirhaiin, anni laia mi kha i ni ngei chu ti i ṭawng inthawk khawma an hriet thei chu an ta. Ama chun, chu mihriem chu ka hriet der naw nih tiin ṭawng se phurin an phat nawk a nih. Isu hmabula huoisen taka an rengin lungnilon um hai sien la khawm, kei chu lungnilon um nawng ka ta. I thina thi ve ding khawm ni lang inphat naw tawp ka che ti hai po po, a ṭawng suok hai po po le Isu Krista ta dinga ringum taka an tiemna hai po po chu thu tling lo khel a hung ni ta a nih. Mihriem ngaituona le mihriem thil ka ngaituo chun Isu Krista ta ding hin lungawi um tak chu a ni naw ding a nih. Isu Krista ta ding hin lungsen um tak chu ni mei dingin ka ring a nih. Sienlakhawm Pathien hmangaina danglam lo, Chanchin Ṭha Johan bung 21-na chang 6-na ei en chun, Isu Krista a tho nawk hnungin Peter le ruolhaiin len an lo deng a. Ka ngaituo a, mihriem lungril ka hei put a, ka chan kan chan sin a. Isu Krista aiin ka hei ṭawng sin a, en ro le, khu len an deng a na. Zan khawvarin deng raw hai sien, an sawl le sawl raw hai sien, an hlawsam le hlawsam raw hai sien. Gethsemane huona lungngai taka ka ṭawngṭai laia ka thlan thisen anga a far lai khawma darkar 1 chau khawm mi mengpui nuom lo. I thina thi ve ding khawm ni lang inphat naw tawp ka che titu pa. Nunghak hmabulhai dam le mi dang dang kuoma mi inphat a, ka hriet ngai naw mi titu kha. Ṭawng se min phur hiela a thutiem theinghil pa kha ni maw? A chang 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 raw sien zuk ti chu thil awm tak niin an lang a nih. Nisienlakhawm Isu'n lawng sir tieng khan deng inla hmung in ti. Chuongchun lawng sir tieng chun an deng a, nga tam lei chun an kei dawk zo ta naw a ti Pathien thu'n a mi hril a nih. Pathien hmangaina danglam ngai lo chun ama hnawla inphattuhai khawm a theinghil ngai naw a, mal a sawm hlak. Ama hnawla inphattuhai khawm Lalpa'n a hnawl chuong naw a, an ta dinga thil ṭha buotsai pek hlak. Hosea bung 11-na chang 2-na chun, ka ko rawn po le an min phat, an min hlat zuol det a. Baalhai kuoma inthawina an buotsai a, milim siem fawm hma rimin hnik an raw hlak. Ephraim chun Pathien inphatin, Pathien phat insanin, pathien danghai a lo zui ti ei hmu a nih. Nisienlakhawm Pathien hmangaina danglam ngai lo chun a thlauthlak chuong nawh. Hosea bung 11-na chang 8 chang 9 ei tiem chun, ka sunga hin ka lung chu an let nawk ta a, ka lunginsietna nasa tak chu an mut ai ta lem a, ka lunginsietna nasa tak chu hlen naw ning a. Israelhai chu an um dan le an khawsak dan ngaituo ngawt chun, a An suolna ngaituo ngawt chun hrema sawisak tlak chau, sukchimit tlak vawng chu an nih. Sienlakhawm Pathien hmangaina danglam lo chu suklangin a um a. Lunginsenna nasa tak el an chunga tlung ding ai chun a zangaina a suklang ta a nih. Unau dit tak el hai, thlirtu dit um tak el hai, ngaithlatu dit um tak el hai, vawizan hin ngaituo ngei ei tiu. Ieng ang kawng am Pathien hi ei lo inphat hlak a, ieng ang kawng am Lalpa Pathien le hin ei lo inṭhe hlak a ti chu ei ngaituo dinga ka dit em em chu a nih. Ei nuom zawnghai leiin voi tam tak chu Pathien poi ei lo tawk el ta thei. Vawizana ngaithlatuhai hi ngaituo ngei ei tiu khai. Ei nuom zawng tam tak mani hlawkna ding a ni chun, mani chan ṭhatna ding a ni phawt chun, mani tieng pang neina ding a ni phawt chun Pathien reng reng uksak ta lo. Mani nuom zawnghai leia Pathien inphattu khawm ei lo ni pal el thei, Pathien poi tawktu khawm ei lo ni pal el thei a nih. Ei dit zawnghai le Pathien lo inphattu khawm ei lo ni el thei a nih. Mi tam tak chu ei dit zawnghai hmu pha pha chu thieng le thieng naw kara Pathien hre fu lo tam tak ei um hlak. Ei chak zawnghai leiin Pathien le kar hlain ei lo um el ta thei. Suol sinthaw leiin Pathien hre fu der lo khawm ei lo ni pal el ta thei. Suol leia Pathien hmang tlak ta lo hiel khawpa suola inhmang ta khawm ei lo ni pal el thei a nih. Unau dit tak el hai, vawizan ei ngirhmun chun ang seng naw a tih, ieng ang suol khawm ni sien la. Suol leia Pathien le lo inṭhe ta, suol leia Pathien le kar hla ta khawm ei lo ni pal el thei a nih. Jeremia bung 31-na chang 34-na. Lalpa chun a ti, an bawsietnahai ngaidam ka ta, an suolnahai khawm hre zing ta naw ning a. Unau dit tak el hai, ieng ang suol leia porche le suola inhmang tahai khawm ei ni pal thei a nih. Nisienlakhawm sima Pathien beltuhai chu hmangaina danglam ngai lo chun a ngaidam hlak a nih. Unau dit tak el hai, suol leia Pathien dit naw zawng voi tam tak lo inhmang tahai khawm ei ni el thei. Ngaithlatu dit um tak el hai, ieng ang suol khawm ei lo them ta thei. Ieng anga suol le inchal rem khawm ei lo ni ta thei. Nisienlakhawm suol sima Pathien beltuhai chu Pathien hmangaina danglam ngai lo chun a ngaidamin a pawm nuom zing a nih ti hi ei hriet ka nuom a nih. Ka ni angin ka hung pan che, bel hemtu i nih, kei a pil ka nih, i dit ang takin mi lo chei mawi rawh. Vawizanin ieng ang suol khawm them inla, ei um dan ang ela Lalpa bel dingin Lalpan a mi ko a nih. Thupuong suok bung 3-na chang 22, chang 20-na chun, ngai ta, kawtkhar bula ngirin ka nawk hi, tukhawm ka rawl hre a kawt a hawng chun, a kuoma lut ka ta, a kuoma zan bu fang ka ta, ama khawmin ka kuoma fa bawk a tih. Vawizan ni chen hin Pathien hmangaina chun cheng hmun khat ding le ama le leng hmun khat dingin i lungril le ka lungril kawt a kik zing a nih. Chuleiin chun suol sima ama beltuhai chu hmangaina danglam ngai lo Lalpa chun a ngaidam nuom zing a nih. Chuleiin chun vawizana ngaithlatuhai hi inngaituo ngei ei tiu khai. Ieng lei khawma, ieng ang khawma suol le ei lo inchek pawl thei. Pathien dit naw zawng leia Pathien le kar hla voi tam tak khawm ei lo um ta thei. Pathien khawm, Pathien poi voi tam tak tawktuhai khawm ei lo ni pal el thei. Nisienlakhawm suol sima Pathien beltuhai chu Lalpan a ngaidam nuom a nih ti hi ei hmu a nih. A tawpna ding chun, a thupek bawsetu le poisa nawtuhai chunga Pathien hmangaina danglam ngai nawh. Jona bung 1-na chang 1-na chun, Jona kuoma Lalpa thu hung tlung a, tho la, Ninevi khuo khaw ropui taka chun fe la, thu va tlangin sampui rawh. An ritlona chu ka hmaa tlung ta si a, tiin Lalpa thu Jona kuoma hung tlung ta a. Nisienlakhawm Jona chun Pathien thu bawsein, Lalpa inthawka Tarsis tienga tlan hmang dingin a tho ta a. Jona chun Lalpa thu a bawsie ta, Lalpa thupek chu a hnawl leiin a chunga harsatna nasa tak a tlung a nih ti ei hmu a nih. Lalpa thu a poisa naw a, Lalpan her hmangsan a. Lalpa thu a bawsie ta, Lalpa thu a hnawl leiin tuisuorieta thlipui nasa tak el a tuor a. Jona chu pawmkangin tuipuia peithlakin a um a, ngapui phing sunga ni thum le zan thum a um ti ei hmu a nih. Nisienlakhawm Jona chun Pathien thu bawsiein Pathien kut chen lo tuor ta sienla khawm, Pathien tieng kirin Pathien a bel ti ei hmu a nih. Pathien chun a chang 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 sienla ka thu bawsietu na, A thupek bawsetu na zam hmang a na, chang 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 raw se a ti chuong nawh. Jona chu ṭawng suokin, i biekin in thieng tieng chun ngha nawk tang ka ta, i kuoma inthawina inhlan ka tih. Thu ka tiem chu hlen ka tih, tiin Pathien kuoma thu sukthluin Jona chun Pathien a bel thar nawk ti ei hmu a nih. Jona chun Pathien thu bawse le Pathien thu hnawl leiin Pathien kut chen tuor sien la khawm, a ni ang taka Pathien a bel a, Pathien zangaina, Pathien lunginsietna, Pathien ngaidamna a chang leiin Pathienin Nineveh khuo khuo ropui taka hmanga suol simna ropui taka tlung ti ei hriet a nih. Unau dittak el hai, ringtu nuna ding khawma suol simna hi a poimaw bek bek chu a nih. Roreltuhai bung 15-na chang 16 ei tiem chun Samson thu ei hmu a, Lalpa Thlarau chu nasa takin a chunga hung tlung a. Samson Lalpa Thlarauin a umpui leiin sabengtung khak ruin mi 1000 a vuok hlum a. Ṭum khatin sihal 300 a man thei bawk a. Hmelmahaiin voi tam tak el sawisak tumin an man a, nisienlakhawm sawisak thei lo khawpin a hrat a nih. Nisienlakhawm Pathien thu bawsein Pathien a hnawl ti ei hmu a nih. Chang 20-na chun Lalpan a maksan ti ei hmu ta. Pathien a maksan leiin a chunga thil tlunghai hmelmahaiin an man a, a mit an khel dawk pek a, darkawl an inbuntir a, lungin a bu a rawt nawi hlak ti ei hmu. Nisienlakhawm Samson chu chuonga thi a tum chuong naw a, um ang anga Pathien bel dingin an sukthluk a. Roreltuhai bung 16-na chang 28-na. Samson chun nasa takin Lalpa a ko a, Aw Lalpa Pathien, mi hung hre zing la, ka hni che hi. Tuta ṭum chau bek hi chu mi hung sukhrat nawk ta la, tiin Pathien kuoma an pek lut a nih. Pathien dit zawng ang takin Pathien kuoma an pek lut nawk a. Pathien thu bawse a, Pathien thu lo hnawl sien la khawm Lalpa a bel a, Lalpa hmangaina danglam ngai lo chun lo ngaidam a, hmangaina a pawm nawk leiin a dam laia that nekin a thi chil an tam lem a ti a nih. Unau dittak el hai, Pathien thu bawse a hnawltuhai lo ni hai sien la khawm, sima Pathien an bel zet chun Pathien hmangaina danglam ngai lo chun a ngaidam a, a hmang nawk ti ei hmu a nih. Ngaithlatu ditum tak el hai, vawizan ei ngirhmun chun ang seng naw nga ti ka ring a. Mi tam tak chu suol suoka intang mekin ei um ka ring a. Ṭhenkhat chu suol le inchalremin thil ṭha naw tam tak chingin, hun zalenhai po po suol hmangruoin hmangin, mani nuom zawng le ṭha ti dan dana uma suol lampui hrawin, ṭhenkhat lem chu ni tina suol ṭana zing nisa suoka inthoka zan chena suol lampui hraw, suol ching, thil ṭha lo ching khawm ei ni pal thei. Ṭhenkhat lem chu suol sinthaw leia nu le pa chawkbuoitu, insung chawkbuoitu khawm ei ni pal thei bawk. Ṭhenkhat lem chu kohran le khawtlang chawkbuoitu hiel khawpa suol lampui hraw khawm ei lo ni thei ta bawk. Ṭhenkhat chun mani thilthawhai sim thei ta reng reng lova zawngsaka, nuom le nuom naw hril thei lova suol a control hai khawm um pal thei ngai ei ni bawk. Ṭhenkhat chu suol lien tak ei thaw naw khawma Pathien inpuongna ding le Pathien dit zawnga kal chawi thei ta reng reng lo, khawvel thil le inchalrema Pathien hre fawt ta reng reng lo khawm ei lo ni pal thei bawk. Ṭhenkhat chu Pathien inpuongna ding dal tlata Pathien inpuong theina dinga um ta lo, Kristien fel tak le ringtu fel tak inti si a, nisienlakhawm Pathien rawl hre ta reng reng lo khawm ei lo ni pal thei bawk. Nisienlakhawm unau dittak el hai, vawizan hin ka ngen cheu a nih. Ieng ang suol khawm i lo thaw thei, ieng anga suol hmangruo khawm ei lo inchang thei, ieng anga suol le lo inthlawp khawm ei ni thei. Nisienlakhawm simna indik tak neia Pathien beltuhai chu Pathien hmangainain a ngaidam nuom zing a nih ti hi Pathien thuin a mi hril pek a nih. Chuleiin chun vawizan hin tuhai him sim ding nei um ei ta. Ngaithlatu ditum tak el hai, i nina ngun takin lo ngaituo rawh. Ni tina suol hmangruoa inchanghai, suol suoka intanghai khawm ni inla, sima Pathien ei bel nuom chun Lalpan a mi ngaidam nuom zing a nih ti hi Chronicle 2-na bung 7-na chang 14-na. Ka mihai ka hming chawia kohai chu an insukhnuoia, an ṭawngṭaia, An lampui ri lohai an nghatsan a, ka hmel an hung zawng chun, vana inthok chun lo hrieng ka ta, an suolna chu ngaidam ka ta, an ram khawm chu sukhrisel bawk ka tih. Mi tin sima ama ei pan chun hmangainain mi lo pawm a ta, chu chu ei ta dinga damna um sun chu a nih. Hla siemtu chun kei mi suol suklungngaitu le sukmuolphotu hi ka ta dingin hmun a phal chun, hi khawvel par ka hmelma hi ngai ta naw ning, a vul sung hrim a tawi em el. Mi tam tak chun aw, khawvela hlimna le lawmna le hlawtlingna ei la zawng mek niin an lang a nih. Mi tam tak chu mani thil thaw ṭha lohaiin hlim le lawm ei tum a, ei thil chinghaiin insukhlim ei tum a, insuklawm ei tum a. Thil ṭha lo tam takhai leiin hlawsamin um inla khawm, mi tam tak chun khawvel belin hlawtlingna ei zawng a, khawvela hlimna ei zawng mek a nih. Nisienlakhawm unau dit tak elhai, Isua chau naw hin chu lungawina, hlimna, lawmna, hlawtlingna tak tak chu tu khawmin hmu ngai naw nih. Khawvel thila lungawina ding tak tak chu a lo um nawh. Isua chau naw chun lungawina um naw a, Isua chau naw chun hlimna le lawmna um bawk naw a, Isua chau naw chun hlawtlingna tak tak hi a um ngai naw a nih. Hla siemtu chun lungawi nawna khawvel hi chu bel chiengin lungngai an suk zuol a nih. Ruol inhnarna duamnain chin lem a nei si naw a. Lungawina reng reng a umna dam lai khawvela hin chu a ni ngei, unau dit tak elhai. Khawvela lungawi tumhai khawm an hlawsam a, khawvela hlimna le lawmna zawnghai khawm an hlawsam tho a, khawvela hlawtling tumhai khawm an hlawsam tho a nih ti hi ei hmu a nih. Ni khat chu lekhabu pakhat Thomas Hobbes chanchin ka tiem a, a ṭawngbau suok pakhat ka dit em em el chu, ni khat chau hun la nei lang chu ka chungchang hi chu sukfel ngawt tang ka tih. Ni khat chau hun la nei lang chu inngaituo fel ngawt tang ka tih, a ti a nih. Chu umzie chu hun ṭha le hun lawmum a nei sung phawtin ngaisak lovin, hun a nuhnungin a nina indik tak a hriet a, inngaituo fel a la nuom a nih. Unau dit tak elhai, Pathien hmangaina danglam ngai lo, Pathien hi suol simhai ngaidamtu a nih ei ti a, nisienlakhawm suol simin hunbi a nei a nih. Suol simin hunbi a nei a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Luka bung 16-na chang 19 inthoka ei tiem thlak chun, mi hausapa le Lazar thi chungchang ei hmu a. Mi hausapa chun mithi khuoa inthokin, Pa Abraham, i ang sunga Lazar kha mi hung tir pek la, a kutpar hmura tui hung inchie hu sien la, ka lei sukdeina dingin hi mei chawkin ka na bek bek a nih. Ka naupa, i dam lai khan thil ṭha i hmu a, chuong ang bawkin Lazarin thil ṭha naw hmu a nih ti kha hre zing ta la. Nisienlakhawm ama chu tuhin thlamuong takin a um a, nang ruok chu i na ni kha. Unau dit tak elhai, a dam lai le hun ṭha nei sung puon Pathien kona chang a hriet naw a, Pathien beiseina lo nei naw a nih ti hi a chieng a nih. Nisienlakhawm a hnuhnungin Pathien a ko a, ko hui ruol an ta nawh. Unau dit tak elhai, hun ṭha hun lawmum a nei sung khan Pathien a ko naw ti a chieng a nih. Nisienlakhawm tuhin chu Pathien ko sienlakhawm ko pawp ruol an ta nawh. Unau dit tak elhai, hun ṭha ei nei sung ngei hin ngaituo ngei ei tiu. Thawhni Korin bung 6 chang 2-na chun, ngai ta u, tuhi hun lawmum chu a na, ngai ta u, tuhi sandamna ni chu a nih. Pathienin hun lawmum a mi pek sung ngei hin suol sima Pathien ei bel chu a poimaw em em ding a nih. Chuleiin chun unau dit tak elhai, suol leia chatuona thi ding khawm i la ni zing el thei. Nisienlakhawm buoi naw rawh. Sima Pathien ei pan chun Kalvari tlang cross lera Pathien Naupa Isu Krista mi suolhai aiin a lo thi dai ta. Bethlehem le Kalvari tlang chunga suokna dar a lo vuok ta. Annawleh unauhai, nitin suolna leia lampui indik naw, lampui indik hraw ta lo khawm i ni el thei. Nisienlakhawm sima lampui indik tak Isu Krista i pan chun Lalpan a ngaidam ding che a nih. Kei hi lampui le thutak le hringna ka nih a ti a nih. Vawisun ei lam hraw thlak ngam ei tiu a, lampui indik tak Isu Krista ei bel hi ngaidam ei nina ding a nih ti hi ei hriet nuom a um a nih. Suol thil ching leiin nun beidong tak khawma ei um el thei a nih. E unau dit tak elhai, beidong sawt naw rawh. Lalpa Isu mani chauha van kei phara hnuoi suklien theitu Pathien ei nei a nih. I nun i sim ngam tak tak chun Lalpan ngaidam ding chein a nghak che a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, ieng anga suol khawm ni raw se, ieng anga suolin thu khawm i lo thaw ta thei, ieng anga suolin ril khawm i lo thaw ta thei, nisienlakhawm sima Pathien ei bel a ni chun, hmangaina danglam ngai lo mi ngaidam theitu Pathien a um a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 15-na chang 18 ei tiem chun, tho ka ta, ka pa kuom tieng feng ka ta, Pa, vana mi chunga le nangma chunga thil ka suksuol a nih. I naupa inbuk tlak khawm ka ni ta naw, i kuoma inhlawfa pakhat angin mi siem ve rawh tieng ka ti. Suol simna indik tak neiin a umna maksan ngam a, pan ding indik taka pan a nih, ka hril nawn nuom nawk a nih. Hi naupa tlan hmang hin suol simna indik tak neiin a umna hmun indik naw a maksan ngam a, pan ding indik taka pan a, ngaidam theitu a pan a, chu suol simna le pan ding indik tak a pan leiin silfen thar a hlaw a, puon ṭha chi a hlaw a, kutsebi a hlaw a, kekawk a hlaw a, sebawng thau tak a hlaw ti ei hmu a nih. Ieng leia hienghai po po hi a hlaw am a na, suol simna indik tak neiin, a umna hmun indik tak maksanin, pan ding indik taka pan leiin hieng thilhai hi a chunga a tlung a nih ti ei hmu a nih. Unau dit tak el hai, ngaithlatu dit um tak el hai, vawizan hin ieng ang suol khawm i lo thaw thei, ieng anga suol khawm ei lo ni pal ta thei, nisienlakhawm sima Lalpa Pathien ei pan chun, hmangaina danglam ngai lo chun a mi lo ngaidam ding a nih ti hi a chieng a nih. Jona bung 3-na chang 10-na. Chuongchun Pathienin an thilthawhai chu enin an lampui ṭha nawhai chu an nghatsan ti a hmu a. An kuoma hril ta thaw a tum thil ṭha naw chu Pathienin an let a, thaw ta naw a. Unau dit tak el hai, sima Pathien an bel leiin Lalpa kut an tuor ding chu Lalpan a lak kieng a. Lunginsenna aiin zangaina an hmutir ta. Suol simna indik tak leiin Lalpan a ngaidam ta. Vawizan hin suol sim ngam tak tak iengzam um ei ta? Ngaithlatu dit um tak el hai, mani thil ching ṭha naw, Pathien dit zawng ni lo, Pathien theida zawng suol chinghai, suol sim ngam tak tak iengzam um ei ta? Ieng ang suol khawm ni raw se, Lalpan a ngaidam vawng nuom a nih. Ka ngaituo hlak a, hmun dang danga rawngbawlin ka suok ve hlak a. Eini rawi suol sim ti hi chu ei thaw nuom zawng ei hmu remchang naw sung po ei sim a, ei hmu nawk pha pha le ei thaw nawk hlak a. Unau dit tak el hai, hi suol simna a ni naw nih, hi suol sim a ni naw nih. Suol sim ei ti tak el chu thaw ta der lo ding simna hi a nih. Chu chu Lalpan a ngaidam nuom chu a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, vawizan hin lungril takin ngaituo ngei tiu khai, thlirtuhai, ngaithlatuhaiin ngaituo ngei tiu, Lalpa le kara suol ieng ang am ei lo thaw ta a. Annawleh ni tina suol le inchik pawlhai khawm ni inla, a ruk taka suol lo thawhai khawm ni inla, Pathien le inpawl ta lo ieng lei khawm a lo ni pal thei. Nisienlakhawm simna indik tak neia Pathien ei bel chun, iengtik lai khawm Pathien chun a mi ngaidam nuom zing a nih ti hi. Amiruokchu unau dit tak el hai, suol sim ding hin hun bi a nei a nih. Hun a liem pha chun sim khan umzie a nei ta naw ding a nih. Chuleiin chun nang ruok chu i na ni kha ti hi hlaw pal hlau rawi ei tih. Vawizan hin suol sim dingin inbuotsai ei tiu. Chuleiin chun Pathien hmangaina danglam ngai lo, ngaituo hmangaina inthuk de Pathien hmangaina chu misuol tlan hmangin vaihnunghai Pathien nauhai a mi inbuk a nih. Chu chu ngei ngei chu Pathien hmangaina danglam ngai lo chu a nih. Suol leia Pathien inthawka ṭhe thlakhai, suol leia invai tahai, suol leia inhmang tahai naua mi inbuk neka Pathien hmangaina nasat chu a um naw nih. Chuleiin chun ieng ang suol khawm ni raw se, vawizan hin Lalpan ngaidam dingin a nghak zing che nih. Simna indik tak neia Lalpa pantuhai chu vawizan hin suol sim ngaidamna changin ei um ding a nih ti hi a poimaw em em a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, vawizan hin simin Lalpa pan ei tiu. Lalpan a thu ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Ngaituo hmangaina inthuk de, Pathien hmangaina hi, Pathien hmangaina danglam ngai lo hlan hei sunzawm ei ta, chun ṭawngṭaiin hun ei suktawp ding a nih. Pathien hmangaina danglam lo hlain hei sunzawm ei tih. Hmangaitu, hmangaina an thuk de. Hmangaina an thuk de, Lalpa hmangaina chu. Suol tan hmangin vai hnung ka Pathien nauhai min tuk a nih, Lalpa chu inpak raw se. In vai hnunghai Pathien nauhai ei nih. Ngaitu a va mak de aw, Pathien hmangaina tuipui Kalvari a hung luong chun. Pathien nauhai ni theina kawt lien tak a hung hawng ta. Kalvari-a thisen hlu chun inthlanin a min sil. Suol leia chatuona thi ding. Hmangaina hril. Kalvari tlang Krista Isu Krista thisen darin. Pathien nauhai a inbuk a nih. Hallelujah. Pathien hmangaina danglam ngai lo chun suol leia chatuona thi dinghai ngaidam a nih. Hallelujah. A va mak de aw, Pathien hmangaina tuipui Kalvari a hung luong chun. Pathien nauhai ni theina kawt lien tak a hung hawng ta. Ei chatuon ropuina ding chu tuhin ei hmu pha naw. Lal hmel lawmum a tlung pha chun ama ang ni ei tiu. Amen. Suol simna indik tak neituhai chun ni khat chu Lalpa hmel ei la hmu ding a nih, unau dit tak hai. Ieng ang suol khawm i thaw thei. Ieng ang suol leia por che khawm i ni thei. Nisienlakhawm Lalpan a nghak che a nih. Sima Lalpa i pan chun a ngaidam ding che a nih. Pathien nauhai ni theina kawt lien tak a hung hawng ta. Beisei taka ama nghakin lawmin thlir zing ei tih. Van sum chunga angelhai le ama hmu tang ei tih. Ngaitu. Pathien hmangaina danglam ngai lo. A va mak de aw. Suol sima ama pantuhai hnawl ve ngai lo. Ama inphatsantuhai hnawl ve ngai lo, inphatsan ngai lo. Ama thu bawsia hnawlhai, bawsietuhai hnawl ve ngai lo. Nauhai ni thei dinga Naupa Isu Krista Kalvari tlanga hung tir. Sima ama beltuhai suol chu vawizan ni chen a ngaidam nuom zing a nih. Unau dit tak el hai, ngaituo ngei ei tih. Ieng ang suol khawm i lo thaw thei. Mi suol tlan hmangin vai hnunghai khawm ni sienla, Lalpan a ngaidam nuom a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Suol sima ama beltuhai chu Lalpan iengtik lai khawm a ngaidam nuom zing a nih. Chuleiin chun unau dit tak el hai, ieng ang suol khawm vawizan hin lo thaw thei. Suol leia ieng ang tawpa por che khawm i lo ni ta thei. Suol leia Lalpa le kar hla tak khawm i lo ni ta thei. Nisienlakhawm sima Pathien i bel chun vawizan hin Lalpan ngaidam ding chein a nghak zing che a nih. Chuleiin chun vawizan hin suol sim nuomhai chun Lalpa bel ei tiu. Ni khat chu hi hun ṭha hi a la liem ding a nih. Hun ṭha i nei sung ngei hin Lalpa kuoma ngaidam inhniin ama bel ei ta. Chuongchun unau dit tak el hai, ngaidamna changin ei um ding a nih ti hi ei hril nawn nuom nawk a nih. Pathien kuoma ṭawngṭaina lo nei ei tih. Lalpa, mi hmangaitu le mi lunginsiettu van ropuia mi, i mi hmangainahai leiin lawmthu kan hril che. Mani ditthlangna ngeia suola insiemhai, Lalpa, chatuona thi dinghai, i Naupa Isu Krista fe thlenga kan suolhai i ngaidam leiin. Hallelujah. Kan lawm em em el a, thar ni kuoma lawmthu kan hril che. Nitin suolna neihai, nitina aw suol le inchik pawl le inchalremhai khawm a simtuhai le nangma beltuhai ngaidam hlaktu Pathien, i hmangaina danglam loin kan suolhai mi ngaidam pek leiin lawmthu kan hril che. Vawizan khawm hin aw sima nangma beltuhai chu i ngaidam leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Sima nangma beltu ngaidamna changtuhai chun ni khat i hmel kan la hmu ding a nih, kan va lawm ngei de, lawmthu kan hril che. Vawizana lo thlirtuhai popo hin suol sima nangma kan bel theina ding chein, hi khawvel lungawi nawna khawvel le inchalrem loa thisen luong kara ka Lal hmela chun lungawina indik tak a um a nih ti hriaa nangma kan bel seng theina ding chein, vawizana i thucha kan hrilhai popo hi lunginsietnain ngaithlatuhai le la ngaithla pei ding le la ngai pei dinghai kuoma mal mi sawm pek rawh tiin i lunginsiet ṭhangpuina Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen.